pui swna bammei khatni kakhun duanna bammei pui guay khou, asei hei Mother's Day tuang greetings phungc guang e. Asei hei thow kummei ruina pui kaikhun khou ntangna bam khatni nuh e. Kumna khwan sina aniu pui nailoumei khatni kadak khat lungclou nchamei tuang suaihiam tei Ravguangc rui asei hei kaluaina tiiloumei sw pu diu. Zai hei Mother's Day khou hei Exodus 2 tuang 1 khou ruina 10, khatnina Numbers 26 tuang 59 khou tei aniu zaeng nchamlou kho. Exodus khou meicpui akhat ruina katuang ningting khatnina katuang lwmmei ruina kanac ta makuat thaumei tuang pary aniu king cham kho. Kazanc hei Jochebed tu e. Jochebed hei Levimei kaikhwangmei e. Kumna kamei hei Levi kaikhwangmeipu Amram twmeipu now hei swlana, kamei hei ngana kathumh pualou e, Miriam, Aaron khatni Moses. Hebrew hymei ruina Jochebed ti hei lwmmei khou heroine akhat khang kumna chaklou e. Pharaoh ruina ngana puan patmei nganvmei nac kaguay tei, Hebrewmei nac kaguay ti hei Nile duithuak khou phaiclou ni de, phaiclou ni the twna samei katuang ganv khou tei Jochebed hei Moses tei puan mak ge, mi tei kapumc rit bam khatni nuh e. Moses puan khou hei Aaron hei tingkum 3 daw the, khatnina Miriam hei tingkum 10 daw khang e. Mi tei Exodus 2 tuang 7 khou ta zauc e thei aniu kumna thay e. Kumna Jochebed hei kanac kathumhmei daic thaulouna kandihmei tuang leaders na meic sw kanmei tei how kan khou la, how khou la khe twna ning e. Kalam thu Moses ruina Egypt patlou lana sipung ram hang, Midian hang, Midianmei ram thangc pak ta kang khou tei, kapui thu Jochebed thu hui ta ring bam mak khe, thei kan the. Kummei cho tiki huna kamei rui lwmmei khou kahawloumei hei kanac nunc guay ruina mi tuang lwmmei ti hei sinsw kanmei tei kumna how e. Ravguangc ruina Egypt khou bang sw bammei Israelmei nunc ti hei, Hebrewmei nunc ti hei, ning swmei khou zay kan pat nimei khou hei, Ravguangc ruina Jochebed ti hei maansei chamdalou khang hei, kanac nunc tei chamdalou khang hei kumna piu e. Miriam hei Hur now sw e. Hur hei mpeyna kha kazanc tatmei, Moses ruina Mount Sinai ching khou kulouna kai dat makmei tuang dak khou tei, kamei ruina latzan pouc akhat swna mi ganv khou tei kumna chaengzaylou kan e. Kumna kataw ruina na, tau Ravguangc tuang latzan latdanv khuk, lou nimei khuk tei kasiamhmei khou hei kataw ruina kumna gayna Ravguangc tuang ningting khatni Ravguangc Bumaengh ruina ningting khatnina thaymei tiilouna mi tuang latzan latdanv khuk tei ni kasiamhmei khou tei kumna kataw rui kumna kasiamh kan e. Kumna Miriam hei gifted swmei poetess akhat khatnina prophetess akhat the. Kamei ruina ntumei kaguay tei, Israelmei pui guay tei alamhmei khou khatnina lu suanmei khou hei chaengzaylou bam khwan e. Bangpui akhat ruina kanac kathumhmei ti hei kumna national leader, kandihmei guayna ruina thaylou nuhmei tuang leader makuat patmei hei history khou bangpui swna thu mi hei Jochebed hamhna baihmei how mak ge. Moses hei karammei tuang political, national leader daihmei khat the. Aaron ruina amu daihmei khat the. Kakhou rui kahowna kakik kata guay hei Israel khou amu kaikhwang sw kan the. Kumna Miriam ruina lu suanmei khou, alamhmei khou pui guay tei khatnina chaengzay lana kakaina kanei tei tuang taanv khou mpeyna khalou kan e. Moses ruina puanhmei ganv khou hei kaniw tuang si hakmei tuang, cruel sw hakmei tuang culture khou tei kamei kumna puanc pat e. Kumna kamei hei puanc pat mak khou ruina, puanc pat ra bui thei, thei ni di the twmei tuang theihmei, death sentence phungc nga kamei kha kumna puanc pat khwan e. Kumna sapui thei kamei hei ring bam khang biu makmei de. Heikummei cho tiki, tau, kapui Jochebed ruina mi tuang latdanv khou tei kamei submit swlou mak ge. Ravguangc ruina akhang tiiloumei na khou hei gaanv khatna rui sina baanv kai nuh mak ge twna kamei hei kalung ding ding e. Kumna katuang thauna, katun, khatni katuang ningting lwmmei rui na, kanac Moses ta na rama, katuang zat, karamhmei tuang zat, Israelmei ti hei kalou kan tuang e. Kamei hei mpeyna ningtingmei pui e, kumna mi ganv khou tei, ntumei pui gaymei rui na, ta kaniw na nganvmei guay tei, Nile di thu kiu phay bam khwang the twna ning e. Kalam thu kamei hei bu thum kamh the tiki, nkamv ngam mak khe na, kamei kanac ta ni Nile di thu kiu mpatlou ni the twna mpatloumei tuang e. Tiki kamei dui khou ta mpatloumei phaan tei, ngiu kasiamh lana, dui gut mak khang swlou lana, kanac tei louna mpatlou tuang e. Pui akhat rui na, nac akhat, nzianmei ti hei, dui khou phaylouna khatni thei kanmei tei zauc ngam makpui zaeng khou na, kumna bui kum kan cho twmei tuang cham mata thu thay da nuh khang hei, Moses chai swmei, Miriam tei, kum cho, kum puni cho, nang zauc ta ro twna ndiuloumei tuang e. Mi tuang pary tei aniu how e, aniu thay e, mi kiu thu Moses tuang pary hei aniu thay e, mpatloumei, dui khou mpatloumei nac ti hei, tau Pharaoh nac pui rui na khuay thau lana, kanac swna, makualou the. Mi khou tei, Miriam rui na makualou khang tei, nachai khang kapui tei nduang guang dana makualou kanmei tei aniu how e. Jochebed hei nachai akhat swna, kanac Moses ta makuat khang hei tingkum kadak asaekc nga kakhang nai e. Kalam kiu thu mi nac hei mei alau tuang panty, alau sw ta ni tu thei, Pharaoh nac khang guangc kai khou ta lungh khang tii dat ni the. Kalam thu mi hei kamei hei tau thu, Pharaoh nac pui nac di the. Kumna kakhang tingkum kadak asaekc nga naimei khou tei rui na, kamei katuang lwmmei hei kanac khou tei, lay nzaylou kan tuang e, kanac ta chaengzaylou kan tuang e. Mi tuang tingkum kadak khatna alau tuang panty dak nga kha, kamei lungc chamna nchamloumei tei rui na, Moses tuang panty hei, Ravguangc ta lwmloumei khou hei, kumna mpeyna kha influence na lungclou kan e. Aniu rui thay e, aniu nac nunc ta, chaengzaymei hei chiu mak ge. Aniu puipu swmei guay rui thay e, aniu nac nunc hei, aniu lat piu mak khang hei chiu si de. Tiki Jochebed rui na kadak khatna lungc chamloumei khou tei rui na, Pharaoh ta suang kapui alau khou lungc chamloumei tuang lat tei rui na, Moses hei tuan ngam mak nga lungc kan e. Moses khang hei, guang nac swmei tuang ngamv ta tiilou de, khang a power tiilou de, honor khatni dignity sa tiilou de. Kummei cho tiki mi guay tei kamei kahaw mak ge. Mi tuang phaan tei ryanra bammei nunc bangc swmei pang tei kamei the twna kamei lou kan e. Daic thau kamei tuang society tei galou lana, kabangcmei tuang, ganv keyloumei tuang mei nunc tei kamei kapouc kan e. Mi guay hei zauc e tu thei, kapui rui na kakhou, raloumei khatni na, lungclialoumei, nchamloumei khou tei rui na mi hei kamei hei piu kanmei tuang e. Kalam thu Israelmei pang ta bangc tuang zat tei nzian nina de twmei thu, guangc kai khou thu nchamlou khou lak ge twna ning e. Kumna Jochebed twmei pui hei, bangcpui kaling de. Kumna bangcpui akhat swna lungchangmei pui de. Kummei cho tiki huna katuang lungkuat thu nai kan e. Kumna pui tuang Jochebed tuang lungkuat tei pui kaguay khou nai e twna kumna tiningtowlou ni e. Katuang panty nchamloumei rui na kanac ta chaengzayloumei kumna aniu pui guay ni mi ta nai khou, kandih ta tii kalung bammei banpuam ta aniu tuang ravsuai khatni lwmmei rui na tii kalung ngam puni e. Matthew 19 tuang 13 khou na 15 khou ta zauc e tu thei, Jisu ganv khou meicpui nunc rui na kaniw nac nunc ta Jisu daeng khou suaihiamlou khang nduang guang e. Nduang guang kanmei tuang pary tei how e. Adih kamv khou gay kamei pary cho? Jisu rui na suaihiam tiilou khang Jisu daeng khou nduang guang bammei pui nunc. Mi tuang pary, mi tuang lesson hei aniu asei pui kathuic khou para sw khou, aniu ni aniu nac nunc tei Ravguangc daeng khou, Jisu daeng khou nduang guang ngammei pui nunc sw khou. Asei hei, aniu kumhmei pui sw bam cho twmei tei aniu kakhan chamlou da kho. Si khang ni, gay khang ni, thay mak khe, aniu pui ruina, nac nunc ti hei kasiamhlou ngam puni e. Thow kumhmei pui asei ruina, kaniw nac nunc tei hei nthuihmei tuang, khatni lwmmei khou chaengzaylouna, successful sw bammei tuang pui nunc ta how e, kaniw meic guayna tei neihloumei ndauhlou ni e, swchui the, thunc ku e, congratulation twna kumna sa ni e. Kummei cho tiki, kanac khang sa dat tha, nac nunc ta lwmmei khou zaylou khang kungna challenge ariuna bammei pui nunc ni nai khwan ni the. Jochebed tuang pary tei aniu ningtow kho twna salou dat ni e. Aniu hei thau rey liang mak khou hei, bumaengh khou chaengzayloumei hei nthukmei e twmei tei aniu thaylou kho. Kumna ganv sa pui asei ruina kaniw tuang lwmmei tei Ravguangc ta pinga lungc nimei, Rav ta thayna lungc nimei ti hei, kaniw nac nunc khou nchamlouna kai lungc guang kanmei tei ni how e. Kummei cho tiki kanac khang zauc dat tha, pui asaekc ni chaengzayloumei phaan tei, kaniw khou ruina lwmmei hei lungc mutlou lana, nac nunc tei Ravguangc khou ruina duna lungc cham bammei ni mpeyna nai e. Aniu tuang kungmei ariumei ruina, ai Ravguangc daeng tuan khang, ai ravchaptat khang kung a de twmei thu aniu mi ta laylou ri khou, kalam thu, Jochebed hei bangpui kahak de. Kumna asei Mother's Day khou pui nunc guay khou huay ni e, mi kiu thu, aniu ni pui kathanc swna, aniu tuang society khou, khatni aniu tuang kaikhunc khou, aniu nthuan kiu tingmik kathanc gaymei nai khang hei, aniu kasiamhmei pui nunc swna lungc kho twna salou ni e. Thunc ku the, neihloumei pui tingmik, Ravguangc ruina meic guayna khou suaihiam tiiloumei sw pu diu.